Bersatu. So, habislah eh. Dah tu. Nyadi ba Tuhan, Iya enda bisi chara Iya empu, nya chara Iya ngakim kitai. Nya alai kitai suba kitai agi bisi peluang kitai tu. Nya mah chara iya ngakim kitai belai enggau jaku. Pemansang ari Tuhan Jesus Terima Kitai sampi ke ruang bilik sida. Ngari ke kami sebilik, kami serumah meri penyinu ati ngagai sida indai Rundi bala anak iya menantu uchu ichit sida ke ditinggal ke apai Rundi niang tu. Ninggal ke dunya. Nyadi enggai nyadi nang meri tabi basa ngagai semua kitai ke bisi ditu. Ku nemu libah ari kitai ke kelingi diau menua Ketiwong tu tadi niang tu mayuh kaban bala meri tabi basa ngagai sida ari Daseh. Meda ke rumah sida enda menyadi lempu bisi ditu malam tu. Kenya mega ari Gerenjang, ari Nengah Gerenjang. Meri tabi basa ngagai bala kita. Pagi tadi bisi bala ari Ribas ku enda nemu ginda ku bisi bala Bayur bala ari Nengah Ulai enggau kitai malam tu tabi basa. Kenya mega ngagai kitai ke ditu bala tuai rumah. Lebih agi penghulu kitai ba menua Krian Tengah tu iya enda kitai ditu. Iya nya unggal kami aaa Josephine Jira bisi ditu. Nya alai bukai tadi minta ampun ulih diselinting ku tiap-tiap ku nama ba kitai tu. Nyadi aku. Dinggau sida iya jaku menang pasal sejarah pendidik iya malam tadi. Ka kitu meh aku kai iya mayar ka engkat nya tadi hari muka malam jam. Nadai malam tadi nadai enggau sida berandau. Jadi pagi tadi tumu ku kitu nya sida ke medah ke. Nuan udah dikerandau kami ba Badam dasuh bejaku. Aku nusui sejarah pejalai pengidup enggau adat niang Apai Runi ti ke ninggal ke dia. Kebuah sida ngasuh aku muka pekit tu. Kelimpah ari sida Apai Runi tu tadi kena iya kitai di Kaki Wong tu ditu. Kami sida Apai Runi ke niang tu semua nyadi terubah nyadi ku ketuai agi ari aku ke nama Muris tu. Jadi enggau menyadi sida Indai Runi ke nama Luko. Udah nya aku tu semak endar begulai enggau niang Datuk Amar Benson Lewin. Nyelai Indai Nancy bini Datuk Amar, Datin Amar tadi tunggal sida indai Rumi. Nyelai suah suah enggau Datuk Amar suba ditu makai macam gelumu diri sebilik. Lalu nambah ke nya dudi tu tadi iya ke nyadung ai nya tunggal aku aki iya Duat. Ti aku digat diri menyadi sama orang kudu luar ke tadi ngada ke apai iya. Yang sigai ni Digat tu ngagai ke indai aku ding kudu ngagai runding diri sebilik. Nyadi ari nya tadi aku taja iya tuai jauh tuai nemu gaya niang tu. Jalai iya berunding, jalai iya meda utai, kaul iya enggau orang. Nadai nyangka nya sida anak iya menantu tadi arap ke aku baka temalam tu nusui sejarah pengidup iya. Nyadi aku bisi diberi bala uchu, bala anak kita ditu manah enda utai digaga sida, manah enda utai ditulis sida. Terubah meda aku ditu ngasuh aku nyebut cherita iya ari ado sampai ngagai iya nya tadi ngadu ke ruang bilik diri empu lalu sampai ngagai anak teresak uchu ambu nya bisi ichit iya ke nadai. Udah nya bisi bagi siti nya tadi. Suah aku nya tadi nusui pasal cherita sejarah iya ke ngadu ke diri empu besekula sampai ngagai iya badu besekula gauk mayuh bansa pengawa nyentuk ke iya pencen. Nyadi ke penudi endar nya tadi engkah sida ditu nya tadi. Ngasuh aku nya tadi nusui pemedis iya. Ngasuh aku nya tadi nusui penyakit iya. Pengujung ke iya tadi ninggal ke dunya ke dipeda kitai ke ditu ti ditinggal. Nyadi Apai Roni tu tadi bilun Batang Lama ada di Lubok Kerukuh Ulu Budu tauka ada di Dasek. Kena 20 hari bulan 8 taun 1941. Reti nya tadi ngagai taun tu iya nya tadi 84. Nyadi sida menyadi nya tadi Jamau, Guai, Lungau, Bernai lalu iya empu Sebagat enggau Nya. Nyadi apai sida iya Nunui, indai sida iya. Sida nadai nyebut tusut lebih agi nya ke dalam tai aku bisi nemu. Nya alai ku nyebut ku nyebut sapa orang tuai menya ari menua lama kitai di Sekerak sampai ngagai menua Paku ngagai Rimbas sampai menua kitai di Krian. Sapa orang tuai asal sida Apai Rumi tu menya. Nyadi aku nyebut ari beti ke bini ngambi duri. Beti tu tadi entumbar iya tadi taja ngakak taja ngindak ngelayang tuai sekerat. Kitai menua tu ukai semina kitai Krian, ukai semina kitai Kelaka, kitai Seratok. Ba iya bisi nya tadi penyaru Lurah Paku pun tu. Beti tu tadi taja ngakak taja ngelayang tadi. Mayuh ba tusut tuai tadi nyebut nya tadi beti beruang umbang bukan. Beruang umbang na beruang umbang nadai beti. Nyadi beti ke beruang umbang bujang beruang umbang tadi nadai tusut dalam. Laban beti tu tadi anak beri empu. Beri ngagai chala enggau. Tang beti tu tadi bebini ngambi berdai beti ukai beruang umbang tadi. Anak Gediang enggau Tinda. Tinda salah aku. Apai Tiung tuai kantung nya ke benama Beti. Nyadi siku ti beti nya tadi nya beti ke mensumbar Tajai Ngindang ai nya beti enti tuai Patih. Ke dikubur ke pulai ngayau anak nibuh ku nyebut dini endur tu mungkal pendam burui kitai di Nanga Sam. Nyadi beti ke bini ngambi duri tu tadi ensumbar taja ngakak taja indayang tadi ndai orang sakit. Beti bini ngambi duri anak ketalak bini ngambi pandak berenak ke badas bini ngambi girik berenak ke lak belaki bini ngambi ndio. Perenak ke jering, meni ngambi busu, perenak ke uyut dilang besi, ke nurun ke paku, nurun ke linggir meri lebu. Berenak ke pala, laki ngambi renggi, berenak ke nyadi nyadi pala nya tadi kelanak bini empayung nya ke nurun ke bala paku bala sida linggir meli lebu. Nyadi ke nurun ke sida ari dasir rimbas tu tadi engkat retu nya ari rimbas renduk belaki ngambi adin berenak ke surat belaki ngambi akin. Berenak ke kut, laki ngambi renggi, berenak ke busu, bini ngambi beku, berenak ke nunui, bini ngambi undui. Beranak ke sida empat eh lima anak itu engka wang ukai runding niang tu. Nya tusut dalam sida niang. Nyadi disebut ditu taun 1962 iya nya tadi Datuk Ketuai menya tadi begulai enggau Indai Rumi. Nyadi ukai orang bukai nitih ke tusut tuai. Sida indai Runi tu tadi enggau niang apai Runi tu. Jadi di menua Rimbas orang ke mungkal menua Rimbas menya orang tuai menya bala sida Akin, bala sida Radin. Bisi orang siku menama Repun. Repun tu tadi orang Sekeran. Ensumbar gila betul. Bebini ngambi guna beranak mayuh jarang orang mayuh nya enda. Ti enda salah aku tadi nya belas. Nyadi sekeda ra bala anak nya tadi merara. Nurun ke bala gasing Dayun nurun ke sida kunchi di budu Ansat belaki ngambi sibau tadi nurun ke sida numpang derau da pebring lanjing nya nurun ke sida den nyadi lanjing tadi belaki ngambi ruyan. Berenak ke Ramping, Batang Nama, orang Nanga Ulai, Ensumbar, Gumbang aaa Gumbang aaa nama nya Bakat Nanga Maru. Tang nya tadi ingat kita ke nembiak ukai betel Beting Maru. Betel Beting Maru tadi mei Linggir Meli Rebu suba ke beleban enggau raja tadi nya dudi agi. Ramping Sumbar Gumbang tadi nya dulu agi. Iya ke bulih Sumbar tadi aku salah ngena pen nampung pengingat tu rumah jaga ari nengah Renjang. Nya. Ti kitai ingat ke temawai lama kitai temawai lah tadi utai nya nyadi sida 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 ramping tadi bulih ensumbar tadi nya meh iya tentu laban nya berambat ke orang nya ke pulai ngalah ke bala ba nanga melupa tadi pulai nanga tasik tadi ngipa ba aaa nanga marau nanga marau di entara Pusa tadi enggau menua Batang Krian tadi. Nyadi Lanjing tadi laki ngambi Rebuyan. Ingat ke Ramping bini ngambi Rembak. Peranak ke Dindu laki ngambi Tarang. Peranak ke Tujuh bini ngambi Lika. Peranak ke Jeti eh peranak ke Raja laki ngambi Sudan Jeti. Lan peranak ke Kedai bini ngambi Limang. Peranak ke Anggo Iner. Enda iya sida iya sekali. Nyadi kitai menua tu, tu mayuh kitai ditu bala Drau, bala Sebubu, bala Mapar, bala Sungai Engkabang. Aku enggai ke orang bukai nya tadi enda nemu cherita pun ari sida tu datai ba menua tu. Kumbai orang negeri baka telah meliku serta laut China tadi meli tanah lalu berumah dia. Cerita sida Perni orang ketuai menya ari tubuh serak tubuh iya empu enggau sida indai rumi tadi panjang. Nyadi niang jeti menya nadai utai ke nadai ke niang jeti dikumbai. Tang utai di kenadai ketimpang di kenadai penyeti tusui orang tuai menya. Menua pala pasang menua pala pasang nyadi menua kitai tu manah menua pala pasang. Ti kita beratika belabuh ari Padih kini, belabuh ari Skrang kini, datai ga Layar kini, Paku kini. Aaa Rimbas lalu ngagai menua kitai kitu ke Sebetan ke sebelah kin. Enda nya lah menua ti ulih endur ketuai dulu berimba mungkal menua. Nya alai nya ti menya. Laban iya siti agi nyeti menya enda udah nemu. Utai kumbai ra sarang layang bird nest. Nyadi di Bukit Tengalat tu mayuh enda layang. Ngalai niang jeti menya enda iya ka ngulihka layang dah dah datai pia pala tu. Nyadi di menua tu menya si aki sida pengurun pira nama Nambi bini ngambi rinting riting. Pernah ke mau bagi meh kadam tu mena bepai sida pengulun jera sida sagai sida apai ina sabai tadi nemu betukar jalai ti enda salah aku tadi dambu jeti kan nya pun jeti tu tadi bisi menua ditu bisi tanah bisi di menua kita kaki. Tang kitai menua Kaki Wong tu patut beterima kasih ngagai sida tu. Nyadi mayuh orang nanya enggau aku nama pun cherita kita di Nanga Drau, kita di Kaki Wong dulu besekula. Sigi amat. Aku ukai muji menua diri empu agi ni diri empu. Nyadi aku kala menya berandau nya numpang pai sida Berayun. Tu nya numpang nya laban kena kala betemu enggau Petara. Tak munyi jaku Petara jaku Jeti. Kebuah pia laban orang nya udah meda dunya luar nemu utai ke pengawa besekula. Nemu pengawa pengidup diri bekebun getak nyelai kitai menua tu dulu dulu besekula dulu nanam getah ti iya besekula pan nama mimit nginsit ari sekula kaki tangga sigi beguna ke duit nyelai agi indi kitai menya bisi belanja sekeda nyelai mayuh endar. Nambah ke nambah ke nyi anak je ti entua Peroni ke nama kedai nya nya enda ngepun ke ngajar kitai menua tu ba Nanga Drau. Nya cherita. Nyadi aku ka nusui tu tu panjai agi kalau aku jaku tu enggai ke orang ke nembiak ke enda nemu tu. Nyadi nyadi lanjing tadi nyadi ramih tadi ke ramih tu tadi nurun ke sida Apai Roni. Ramih tu tadi. Belok Ramiah tu tadi Babi belaki ngambi jeragang Berenak ke Jepin Bini ngambi Subang Berenak ke Ngelambai. Begeding meh lain berenak ke tajak ni meh lung nak kelian laki eh kumpang tadi nyadi berenak ke renggi tadi ti sida tu nyadi penghulu Entigu penghulu Entigu nyadi ngelambai tu tadi nyadi runya runya tu tadi nurun ke pengarah ulu. Laban pengulun Digo enggau bini nya jadi diri tunggal. Nyelai sida tu tadi pecah ari Ramik menyadi Lanjing penurun sida indai Runing tadi menyadi Ansap. Nyadi Ansap tu tadi nurun ke sida Pei Berayun, nurun ke sida Mau, indai sida Sagai, ini sida pengulun Jiro tadi. Nyadi Ansap tu tadi minta ampun ku nyebut tu tu panjai. Ensat tu tadi belaki ngambi sibau mayuh orang enda nemu sapa sibau. Nyadi sibau tu tadi anak dulu dap enggau Cherembang. Angkat ke Cherembang tu tadi mati agi biak Ensat tu tadi uhh sibau tu tadi agi biak. Nyadi atur kitai menutu nadai enda turun orang nya turun ari padang. Atur entua entua dap tu tadi ke benama Munan bini ngambi Nyangan tadi jadi enggau adi Jerembak ke benama Jenun. Sida nya tadi sida Jenun sida Jerembang tadi menyadi tadi. Enda salah ku bisi empat iku nya ketuai tadi nama Numpang. Numpang tu tadi mayuh enda orang ngangkat ke Numpang tadi sampai ngagai Numpang apai sida Periun. Nyadi Lanchang nurun ke utai ditu nurun ke belah Kawit beranak ke nyadi Serembang nyadi Jenun. Jenun nya tadi bagi ke Dap nya ke beranak ke orang kaya Menggu Kaya. Nyadi. Ensat laki ngambi sibau berenak ke linyah. Laki ngambi bakar berenak ke numpang baru. Bini ngambi dai berenak ke nyekuh tauka dilam nama. Bini ngambi riung berenak ke beremas. Laki ngambi abang berenak ke numpang berenak ke ayam berenak ke danggai berenak ke entadu indai semua. Nyadi enti lama udah aku ke pengepar ngai bala ipar aku dia sida intai ex ke rumah intai nya iya nyebut ngagai aku apai rini maya ke agi gerai nyamai bisi lah madah ke sida iya nya kaban kitai kaban sida entua intai tu tadi bini intai tadi anak menyadi entua intai kati jalai kita kaban enda nemu. Nya lah kita ko aku. Nya lah kita. Ti orang apai Roni nadai ke madah, nadai. Kita ke enda nanya. Nyadi beketu ku iya. Nyadi nyadi ramping siku nya tadi nama Ensan. Nama Ensan. Ensan tu tadi laki ngambi dudut beranak ke tawi, tawi tu nurun ke sida. Ke rumah sawah enggau genjang. Nurun ke sida ini sida jaga. Nyadi tawi siku nama Jamau. Jamau bini ngambi sangau. Berenak ke awan. Awan bini ngambi layah. Berenak ke Cherembang. Laki ngambi Changgai. Berenak ke sebut menema entua tu. Berenak ke Nisau entua intai berenak ke Pelu indai sida wan berenak ke Nyang Berenai Anyang Runai sida bini Pengajar Birai Ding Kala berenak ke entua tu. Nyadi kebuah alai aku nyebut utai tu ketu sida Pai Runi tu tadi kenyau ari jeti menya. Entap diau ba menua kitai Kesiwong ditu laban enda iya kaban belayan sida magang menya. Di Derau, Sungai Engkabang, Sebubu, Mata. Nya alai ukai orang datai pia datai kena. Nya alai da peda kitai ku gaga meda sereta datai ngenyang ku ditu tadi kitai kediri ku ditu ba Sungai Engkabang. Bala Derau, Sebubu, Mapat tadi. Enda nadai bagi. Kitai tu tadi enggau sida iya kitai menua tu enda iya runding serumah. Ku nemu. Kenyau ari entua sida menya ti sida Runi tadi maya sida pai Runi sida indai Runi tu ke nadai ditu tadi nadai kala enda kaul sida iya bayak pengawa tusah pengawa lantang kitai menua tu endang selalu dipeda kitai datai. Nyadi nya cherita asal ba ketuai menya. Ku enggai enda nyebut utai masa tu tadi enggai ke bala orang ke nembiak tadi enda nemu reti. Laban nama ngagai orang mati tu tadi kaban. Tang mayuh enda nemu jalai bekaban enggau pangan diri. Ukai semina sida ke nembiak ketuai bulu pala baka aku tu ti menya pan enda meh nemu. Jalai reti pengawa betusut tu besai. Besai reti pengawa betusut tu. Nuan nya tadi ngundang orang nya tusah ke laban nya kaban. Jalai Apai Runi enggau indai Runi tu tadi enggau enggau tadi bisi jadi tadi munyi ke aku tadi dalam 1962. Seduai bisi anak empat iku. Iya ke tuai tadi Runi, ni Runi tadi. Lumur dua Yen, Yen. Iya Runi tu tadi bini ngambi bini Yen tu tadi bini ngambi En udah nadai udah nadai tudah. Udah nya Mabel nya ke laki ke tu Brian tu Brian tu bala kitai ari Kudai petang ai ti nya baru Angelia nya ke jadi enggau ipar ipar unggal aku Puli Puli Kap tu empat. Bala anak tadi nyadi uchu bisi lapan iku, Gabriel, Adrian, Theodora, Iona, Andresen, Hendrik, Matilda, Malcolm. Malcolm. Lapan iku uchu enggau bisi ichit iku Rachel, Raphael, Ivana, Irina, Estrella, McAllister. Lapan iku uchu, empat iku anak, lapan iku uchu enggau satu, dua, tiga, empat, enam iku ichit. Iya ke nadai tu. Nya cherita ruang bilik iya. Nyadi datai aku ba renggat kedua. Cherita pasal niang Apai Runi tu teh mansang diri ba pengawa sekula. Nyadi terubah iya besekula ba nya ba Lubok Pengkut Ulu. Dalam aku enda ingat ke ujung taun 1957. Laban sekula dulu dulu ke Lubok Pengkuh tadi. Ditumbuhka niang tu tuai tuan tuai JK Wilson. Dia deh tuan tuai menya ngilik iya ke renggat ke terubah tadi empat iku. Saiz pi aku tinda bulan November bulan September taun 1957. Danjung tuan tuai menya belajar nampung pelajar ngagai Naim Academy di menua Sekejap. Nyadi sida empat tu tadi niang Doktor Jawi Masung, niang aya kami Lok Tumpu, niang Liman Numpang. Nyadi taun nyin kemari aku ke dinggau bala anak Liman tadi jaku. Baka tu nusui cherita Niang Liman tadi mati di Kuching tu pengidup iya nyadi sebut aku malam nya sida empat nya tinggal siku aku iya nya Bilun Muni. Tiga nyengkaum Liman tu iya ke jaku malam nya udah. Nya alai ke malam tu. Aku dindau bala anak tadi diaku ke iya ke pengabis dudi sida iya empat iku sekula Danjong Tuan Tuai menya ke menua Scotland pi. Nya meh pengabis dudi sida ke nadai ke ke sekula pi. Ti nitih ke umur Apai Runi tu ada dalam 1941, 16 taun. Umur niang tu menya ke Danjong ba sekula ngagai menua Orang Putih menua Scotland. Menua nya jauh ukai baka diatu. Diatu nuan ari Kuala Lumpur nya tadi bisi bansa bilun ke besai nya tadi enda ibuh tukar minyak. Tau datai 14 jam tauka 16 jam tauka empat ari nya datai di menua Scotland tauka menua England. Maya kami suba laban bilun nya mit agi apin bilun ke besai baka ke ditu tadi 18 jam. Maya sida suba jangka aku lama agi ari nya, nya mit nya. Sida iya ti nitih ke surat ke ditusui ke tulis ke niang aya kami Liman nya tadi angkat ari Singapore. Ingat 16 taun, taun 57 orang tu udah besekula di menua orang putih di menua Scotland. Bida iya aku nya nusui diri empu taun 80 aku besekula kin. Dudi agi baru orang tu berapa taun? 57, tiga, 23 taun. Pan jauh bida gaya pengidup orang, gaya pemansang orang, jalai orang berunding, chara orang besekula, penemu orang nah ke sida maya nya taun 57. Nyadi kitai menantu apai indai kitai salam jeku sereta mayuh pin ngindik pasal Kuching ke tebal agi enda enda kala pansut ari Pulau Borneo. Orang tu udah datai di Scotland tu. Nyelai aku ke bejaku tu tadi ukai semina aku nya bejaku ke orang tuai umur. Tang bejaku ke orang ke jauh bejalai. Nama kitai jauh bejalai tu tadi? Ukai raun, ukai melanjung sida ke sekula nya. Ngiga penemu, ngiga pemandai pulai napi menua kitai Malaysia tu, menua kitai Sarawak tu ke independen merintah diri empu. Nya alai pengelama aku enggai nusui utai nya mayuh utai nya ti kita ka nemu bacha bup ti gaga iya kami niang Tuni Liman eh niang Liman Numpang bisi megang tu nya gambar sida bisi pengawa sida bisi. Iya pulai taun 61 pulai 61 ke Sarawak lalu belabuh gawa ngajar ba sekula Nengah Gerenjang taun 62. Taun nya lah seduai Indai Runi tu tadi begulai. Taun 63 iya nya tadi masuk Maktab Perguruan Batu Lintang training jadi pengajar. Ditulis bala uchu ke ditu 2 taun iya jadi hostel captain ba blok hostel tu tadi. Ti kita berati ke nibuh jaku-jaku ke orang bukai pelajar chara sida JK Wilson menya ngajar nembiak ngemansangka pengawa sekula. Ku aku nya lah bansa sistem, nya lah bansa model education ke enda iya engkeman ngasi ba kitai. Aku ukai madah ke education system ke diatu tadi enda ngasi. Education ke diatu nya lain. Lumur satu nuan enda tau enda pandai. Ni nyelai nyukat mandai. Oh mayuh ke bulih A. Peresa pom tiga ke ni, beri lima ke ni, pom lima ke ni. Nyadi menya lain. Dajar ari mit jadi tuai. Dajar utai ke kumbai orang responsibility. Dajar orang utai kumbai orang self reliant. Dajar utai kumbai orang accountability. Utai nya tadi masuk ba orang tu. Masuk ba orang baka sida Liman. Masuk ba orang ke baka sida Lok Tungku. Masuk ba orang ke baka sida Dr. Jeli. Ukai semina sida nya ngulihka pemandai sekula. Perangai sida, nyelai orang nya bejaku, tanggungjawap sida, pengawa sida, ngaduka ruang bilik. Endang enda peda nya bisi diri. Tang apai bulih buat, tuan tuai menya enda lama ba menua kitai ditu. Kitai ka merdeka, ku ukai ka nyebut pasal politik, perintah menua Malaysia tu tadi bisi enda rindu ke chara iya. Nyelai iya tadi diburu ari menua Budu, ari menua kitai Sarawak tadi. Beri notis 24 jam pulai ke menua Sri Aman. Nya ke cerita enggai ke kita tembiak ke dinda meh. Jadi. Apai Roni tu tadi udah badu iya training ari Batu Lintang. Iya ngajar bisi ngajar enda lama nadai madah ke tetu ngelama di Nanga Budu. Udah nya tadi iya pindah ngajar secondary school SMK Kelaka kitai Beruban. Udah baka nya iya pindah jadi pengetua ba Sekolah Menengah Kerajaan Lubok Antu. Udah nya iya pindah gawa jadi penulung Pegawai Pendidikan Daerah di Marudi ari taun 78 ngagai 82. Ari taun 82 ngagai 1996 endur ke retire pencen agi iya jadi penulung pengarah penulung Pegawai Pendidikan Daerah di Lubok Antu. Nyadi sekumbang ke Huo iya bisi award beri anugerah perkhidmatan cemerlang pencen pulai kitu rumah tu digaga iya ukai udah iya pencen endang dulu agi. Nya alai iya ba menua kitai tu aku agi ingat iya bendar endar nulung gerija kitai tu ditu chapel Saint Gideon. Ti enda salah aku maya iya ke jadi chairman gerija chapel kitai Saint Jerome nya maya nya lah kitai menua tu ke mutuska penemu ngadu ke ngaga dewan kitai nya. Iya mega mepun kitai meda gaya utai nya ditu. Ngagai pengawa ingat kita ke nembiak. Pengawa iya ke diatu orang ke diatu. Tang utai tadi nadai utai tak empegal lebuh ari langit enda tampung ngempung ari orang ke diatu. Nya alai kitai meda pemanah dewan kitai diatu iya ke ngepun ke menya iya ke mit ke lama suba. Iya enggau bala kitai menua tu ngadu. Nyalai ukai semina nya menua kitai tu ku nemu udah baka nya kami agi biak agi suba enda nemu ukai bantah orang kereja tubuh enda mayuh bala kudi tu enda nemu ni maya lah pederi tau datai. Udah nya tadi nya selalu ngundang pederi nama nya sembiang ditu baka ke peda kitai diatu tadi lalu bala kitai di menua tu ditu nya mayuh semayuh. Masuk tadi bisi pengerindu besembiang bisi ke pin baptisa tadi baptisa lalu masuk ke pin. Reti nya tadi ukai tak diau ngapa niang tu tadi maya iya ke pinchin nadai gawa agi. Nyadi iya ketiga tu tadi udah suah sida sebilik tadi nusui pasal pemedis iya. Ke didap ke iya tadi utai ke neban ke nyawa tadi sampai ke iya tadi dintu kitai gering-gering baka ke malam tu. Nyadi kena 29 ari bulan 6 taun 2025 tu tadi masuk sepital Kuching din General Hospital. Pansut 2 ari bulan 7 2025. Aku bisi berandau enggau Andi. Bisi berandau enggau Andi. Ti nuan nadai enda nemu ukai Runi sakit. Sakit iya nya berat. Suah lutur nya bai pulai ke rumah tu. Rumah tu. Nyadi minta ampun indai Runi, minta ampun Runi kita megi. Nadai sempat ngabas iya aku. Bisi aku mansa rumah jalai ke diatu ka ngetu ti meda nadai orang ditu. Nyangka nya tadi maya iya ke pulai ke Seminyak Sunggang pengujung ke iya tadi nadai tu. Nyalai minta ampun. Nyalai dibai pulai ke Tigong tu tadi. Endang hari ke sama tadi 2 bulan 7 begau kitai ditu. Ku ninga bala mepang tadi ooh nurun betul nemu-nemu iya nya tadi. Nyadi kena 29 hari bulan 7 tu tadi dambi yen pulai ke Sri Aman ke pulai ke Semanggang ninga iya nya tadi bisi kembai kaki. Lalu bisi mutah-mutah. Nyadi malam 3 bulan 8 tu tadi, eh, 3 bulan 8 tu tadi, pukul 9 malam. Iya nya bai Seruyan bala anak iya ke sepital Sri Aman. Nyadi enda masuk ward nganti ba emergency. Nyadi 4 haribulan iya ngapus ke seput iya tadi pukul 6.16 pagi ba emergency endur ke diatu. Nyadi bisi tulis dalam jaku orang putih ditu penyakit iya tadi severe metabolic acidosis. Iya ke bendar tadi salin ke jaku kitai Iban tadi bisi masalah bisi penusah bisi penyakit buah pinggang. Nyadi nya ka munyi cherita jalai pengidup ari iya ke ada sampai ke iya ngadu ke ruang bilik sampai ke bala anak uchu iya ke nyengula ke diri empu sampai ke iya gawa lalu ke penudi tadi ku nyebut pasal utai ke nganu ngambi nyawa iya. Nyadi ke renggat ke tu tadi ku tadi dasuh sida iya laban ambi ke terus sekali ku sida nyebut pasal banju linsu utai ke udah dikerandau sida da malam ditu suah ku nusui. Nyadi adat dis berandau ke ngadu ke adat orang ti meninggal tu. Nyadi ti kelia ti kelia adat tu tu nadai bukai nitih ka pemerani. Nyelai ni iya ke lelaki tadi tak mina lelaki bisi bini bisi anak nadai enggau orang ngayau nadai enggau orang pegi mai orang ketuai menya manok gelanggang manok tansang eh sama nemu diau tansang tinduk ba gelanggang. Nyadi udah bekau nya tadi ti iya lelaki tadi nya kumbai orang tadi manok menang manok tanchang manok manok sabung manok manok sabung orang ngayau tadi iya nitih ke tuai. Udah nya tadi baru orang ke tau orang ke tau kayau metak kayau orang ke tau pulau. Udah nya tadi orang ke tau serang tau kena. Tang dunya kemaya hari tu tadi nadai utai bansa nya agi. Ukai pemerani kena kitai nyukat peninggi status lelaki. Nya alai kitai menua tu Krian tu ditu, Krian Tengah. Amat iya sama menua rumah siti enggau rumah siti tau iya meh. Bisi rumah nya tadi iya lelaki agi bujang apin ngadu ke ruang bilik pin temu gai beri adat sigi pen bisi nya tadi udah bebini udah beranak tang nadai utai tak lebih agi ari nya. Beri tiga igi jaku. Nyadi tuai rumah tang enda mayuh ga orang dalam bisi nyadi tuai rumah. Ba rumah panjai siti endang siku meh lebih agi ari nya charut. Nyadi tuntung adat ba menua kitai kelingi tu ditu enggau kedai tengah nya nama jadi tuai rumah tadi empat igi jaku. Enti di menua Paku, menua Rimbas ukai tu mih ti tegal nuan jadi tuai rumah enti di lalu gerenti sigi alas. Ukai meh saja. Tepeda ke gaya rumah panjai dipegai nuan ti kelia enti di maya nuan jadi tuai nuan matak orang berumah bisi kuin ti kelia enti di. Maya nuan jadi tuai rumah, nuan nya tadi ulih enggau reta diri ke gawai antu. Bisi pun. Diatu kitai nadai intu utai bisi nya agi. Ni jalai nyukat pemansang rumah panjai, pemansang nembiak redak pegai nuan. Kita lain gaya orang lain rumah nuan lain rumah orang, lain rumah orang lain rumah nuan nya tadi. Dini nya ka tak automatik ku sigi alas nya. Nya jalai orang menua bukai berunding ngeletakka adat. Nyadi demalam nya tadi kitai ditu nyadi iya empu bisi. Ni tadi ke tu enggau jaku ke adat ku nadai enggau. Bala sida ke rumah ari Derau bisi, ke rumah Belaki bisi. Nyadi diperunding ke sida iya nya tadi adat bekal baju linsu niang Pai Runi tu tadi enam igi jadi. Ari pengawa, ari pengidup, pengawa iya tu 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 ke sebut aku tadi. Pengawa iya kaul iya enggau kaban belayan. Gaya iya ke ngintu anak uchu. Nya alai ba sida tadi malam tadi diperunding sida iya nah migi bepah. Nya alai ni akal nyebut adat nah migi bepah. Nah migi Jabir bala nembiak. Nyadi sigi alas tu RM4. Sigi alas ngerang tu tadi RM5. Nyadi tu RM6. Ba sigi alas nya tadi. Alas ngerang enggau sigi alas sama alas benda. Tang alas ngerang tu tadi lain agi chura iya. Bisa agi ke tu. Nampak agi. Nyadi tu enam igi debit. Nyadi kitai menua tu aku dah ampit enggau orang Sarawak. Laban letak kadat mati tu tadi. Ti iya sigi alas nyamai. Ti iya sigi alas ngerang nyamai. Ti iya sigi rusok nyamai. Ti iya sigi melaga nyamai nuan idup. Ti sigi ningga nyamai nuan idup. Tang entara rusok ke RM8 enggau sigi alas ngerang ke RM5, RM6 ke tu ni jalai nuan idup. Bisi menua kala ku bejaku ke ke jaku tu ninga orang nyebut tu tu enggai utai entara-entara nya ti iya sigi alas sigi alas ti sigi rusak eh sigi alang ngerang alang ngerang ti sigi rusak rusak nyadi rusak orang pendiang tadi pun mayuh kitai menua tu saru ukai nembiak orang ketuai rusak tu tadi nadai indu nadai laki nadai bisi tanduk nadai nadai tanduk. Nama iya rusak tu tadi? Rusak tajau nya tadi. Ukai rusak enda babas nya tadi. Nya alai kitai menya mayuh medah ke rusak aaa sigi sigi rusak tau ukai ke betanduk RM8 iya ke betanduk RM10. Ukai nya enggai ke kitai diketawa orang menua bukai. Enda nyebut nya. Nyadi tu enam igi gabi. Nyadi suba aku. Enggau orang ampit jaku kitai macam tu enam igi jabir enda datai sigi rusak tinggi ari sigi alas merah sebut kitai alas berejam panding. Ba panding tu RM2 nambah ke sigi alas RM4 enti RM2 rejang. Nyadi bisi orang tuai ngajar aku salah. Adat mati nadai utai berejang-rejang. Adat berejang tu ti adat kena nunggu orang salah. Nyadi bisi aku enggai nyebut nama orang nya, enggai nyebut menua orang nya. Tang pangkat iya besai. Ngereja penyalah duduk tunggu ditunggu sigi alas. Dia ke maya nembiak redak tu tadi laban iya pangkat besai kelalu mit ukum tunggu nya. Orang biasa baka kitai mayuh tadi baru patut dukung sigi alas tu orang pangkat besai nyalai nambah ke nya nya utai ke tambah orang tadi rejang nyalai pun adat rejang tu tadi. Pun hari tunggu. Ukai kena bejaku meri adat ngagai orang ke ninggal ke dunya baka ke jaku kitai Iban. Nyadi bisi ga orang madah nya tadi ranggung. Alas ranggung panding. Kati ko panding ke mit agi tadi ngeranggung alas tajau ke besai agi benda ke besai agi. Enggai nya. Nyadi enu ku orang ketuai kai siku dua endur ku betanya jalai nyebut enam iti jabing tadi. Dua iti jalai. Alas. Bandung Banding sigi benda alas lalu banding benda mit agi banding tau kita disebut sigi alas sigi banding. Anang ngasuh iya beranggung nutup pengan diri anang ngasuh iya berejah. Nya alai nya adat. Ke dibai Apai Rumi. Ku berandau enggau sida iya pagi tadi ke rumah belaki Jawa Apai Ujok bisi dia. Apai Rumi tu enda iya kitai ditu. Nya alai enti iya bejaku ke pemati iya adat iya tadi lebih kurang sarak baka kitai ditu laban. Iya enda ati. Tang bisi menyadi iya enggau nyadi macam nya. Ku menyadi iya mit agi baruh ari nya suba ku iya laban ku nemu rimbas enda iya lebih agi menua Nanga Ulai menua Ulu Bayor tu jimat enda ngengkah ke. Nya alai ke nya mega sida di Daseh dia laban Daseh menua Gendang menua Gendang dia enda tak isi rimbas. Nya alai adat sida iya alai sida iya tadi berunding ngadu ke baju linsu ninggal tadi agi nitih ke chara ba menua lama rimbas din. Nya alai nya ku. Pemutus utai ke dipejaku sida malam tadi. Nyadi laban apai Runi tu tadi bisi ichit. Adat ulit. Adat ulit Iban tu tadi mayuh enda udah berubah. Nyadi dia menggin menya selalu gayu. Menggin tu tadi ngagai kita ke nembiak ke nya ke bini ke anak sengala bulu. Endun-endun tinchin temega endur terebut lengkut Cina. Tujuh serak tubuh ari menggin tu. Ngagai beti ke bini ngambi duri ku aku nya tadi. Baru mungkin nya mati. Nya alai diputus ke enda duri nadai orang ngibun ulih agi. Serak tubuh enda nemu berapa puluh taun. Nya alai enda duri. Jadi Menua kitai di Seratok, menua Paku Seratok tu tadi tebal agi kitai menua tu tadi nama udah bisi chit enda dulit tang bisi kumbai ra ulit basa. Nyadi apai Runi tu tadi enda dulit laban bisi chit nitih ka gaya kitai ditu lah. Nyadi bisi orang menua kitai tu ditu ka menua Selampai tu ti tau iya bisi ubuh dia. Nama agi bisi orang ngibun ulit tadi sigi dulit. Nyelai ngepe Runi tadi nitih ke chara kitai menua Krian Tengah menua Kaki Wong tu tadi iya bisi icit tadi nyelai enda dulit. Tang taja iya enda dulit dalam kandang reti ke nya kandang pano reti ke kandang tu eh ida malam tadi. Jadi pano tu tadi. Diatu pano siga malam enggai kita ke nembiak pano menya sai agi adat tu sai agi penggat orang ke mati tu lama agi pano. Tai kembai ra pano pelam tai kembai ra pano petang. Nama dalam kandang pano tadi ti 7 hari meh orang ba rumah panjai nya enda tau pansut kebun kini bumai kini. Nya alai ba sapa ke meri makai deh. Menya bisi ulun nyelai perunding ke raja menya. Baum raja enggau tuai kitai Dayak tadi badu ke kita ngena pena pelam pena petang tu nya ganti enggau pena benda iya ke adat nya kitai ngintu mati ngadu ke ulit baka ke ditu. Nya alai enti sema dalam kandang pana tiga malam tadi, 3 hari 3 malam tadi, enti sema orang nya tadi kemua ke nyin jalai alun, jalai alun nya jalai perintah, tanah perintah, kitai enda ulih nagang orang begendang ba jalai alun nya laban ukai ukai tanah kitai. Nyadi pili ke nya Batang Krian ke nya ti semua iya bisi pengerami orang nya tadi nah macam lah pengerami orang berakit dia tu kitai enda nemu atur perintah nadai tang engkau retak orang diri empu nadai ke jalai kitai ngukum. Nyadi kia meh tadi saya nemu entara sida iya enggau sida ni tadi menyadi ku nama iya aaa Jun tadi nya naka nya pia tentera enggau sida Agong tadi naka tanah sida iya kenyau nya dalam kandang tanah kampung sida enti sema dalam 3 hari 3 malam tu tadi bisi orang tadi tak sengaja ngaga pengerami tak jarang orang meli nya. Nya meh adat ke disebut ku nya tadi. Nya migi jabil tau ke nya alas bandung anding ti nya kena ngukum orang ke ngejep nya. Nyadi jaku bukai aku sai ke lama enda aku udah bejaku. Meri terima kasih ngagai kita. Kita mending jaku, jaku tu peti. Jaku kurang 84 taun dalam masa setengah jam ke 15 minit. Pengidup orang ke idup 84 taun nya peti. Nya alai minta ampun ngagai bala anak menantu bebini rindu bini rindu ti semua.